colpu! Minchia! Un te muove! Carusu! Rapi! Carusu! Rapi! Mi lassari arreri a poitta mai più. T'haiu a parrari. È urgenti. Cu c'è ccà? Nuddu. Picchì? Na fimmina è ccà. Falla nièsciri. Un c'è nuddu. Un mi cugghiuniari! Mi dissi ca un c'è nuddu! Allura? Chi successi? I me omini nelle guardie dicono che ci sarà una retata proprio nella conceria oggi. Minchia. Abbiamo un traditore. Curri ddocu, diccillu all'autri. Fate sparire tutto cosa, allestiti. Cu fu a parrari? Di chistu m'a viru io. Ci su chiossai di 20.000 dollari di mazzetti ddocu intra, arricogghi tuttu. E viri di fari in modu ca i sbirri un pigghiunu a nuddu. U capisti? Minchia! Picca ci mancò. Unni si nni iu? Salutamu, signor Favara. Un pozzu parrari ora, Flavio. Un mi nn'addunai, ma tagghiu, eh. Ci l'hai a diri a Cesare prima ca succedi un 48. A conzeria è china. Minchia, un c'è tiempu p'avvisari Cesare. Ciao, Enzo. Runn'è? Angelo, porta tutti quanti nnô furguni e itivinni. Enrico. Cesare, qualcunu sâ cantò. Stannu arrivannu i sbirri. Amu a livari tutti cosi di ccà. Bedda matri, quantu avemu? Picca e nienti. Cesare, tu e io ora scinniamo. Facemu nesciri i nostri di ddocu. Appressu a tia. Stannu ennu versu a conzeria. Dacci u falsari. E a pressa. Si trovanu a stanza ammucciata, semu persi. E difficili, su dintra u scannaturu. Videmu s'arriniscemu a pigghialli. Nun lu sacciu. Ora Tinu u trova. Minchia, è carni morta. Ci avìa a pensari prima. Minchia. Guardate dappertutto. Sequestrate tutte cose. Arrestate tutti quelli che trovate. Forza. Scommetto che sta puzza non te ne dà fastidio. Speriamo che la soffiata giusta, eh. Uora u viri, to risi a vuautri vi stava cugghiuniannu a tutti pari, e si 'un era pi mia tu, nun ti nn'avissi addunatu mai. Figghi buttana! Oh, stattene al posto tuo. Anche se abbiamo un accordo, mettiti in mezzo e finisci in carcere con gli altri. Comu trovu zoccu pi cui iu e tia nn'amu accuddatu, a mia nun mi viditi cchiù. I picciuli va circannu. Ci penso io. Tu avverti l'autri e trova u falsariu. Oh, Enzo, casu. Coi criminali! A chi ci sunnu ma? Qualcunu ca nni voli fari e chi? Ma cu ci credi? Va bene, attenti tutti. Qua non abbiamo ancora finito. Certo, caporale. Ce ne so due da controllare nel lato opposto della struttura. Lavoro nostro, eh. Agli ordini. Allura, cu era chiddu cu u capu? U bestiuni. Un civile, un informatore. Si fa chiamare l'Ombra. Schifìu a iddu, lavorava nelle miniere. Può essere utile. L'Ombra? E chi minchia di nome è? Ah, minchia! Ddocu è! Ddocu è! Facemulu nesciri ddocu! Matri Santissima! Pinsava ca eri nu sbirru. Ora oltri chi scimunitu si puru orbu. Giuseppe runn'è? Unn u sacciu. Ccà nun c'è. Megghiu si ti nni vai. Un ti fari avvidiri e trova unni ammucciariti. Dritto davanti a noi! Muoversi! No, carrera! A tre morti qui, caporale! D'accordo, occhi aperti, armi in pugno. Ddocu è! Arrènniti! Chiamamali ddocu! Ce l'haiu! Enzo, oh signuruzzu, grazie. Ma chi fu? Corrado Baisoni. Fici u sbirru. L'ombra sâ cantò. Fitusu ri nu spadaru. Per ora un ci pensari. Unn'è u falsariu? L'ultima vota u vitti ntô magazzinu. Buonu, passati pâ cappella e itivinni. Taliatevi i spaddi. Giuseppe! Rui contra unu. A ringraziari ca si vivu. Capitaru mali, ci fici tagghiari u me cuteddu. I picciuli? No scainnatoio. Un carrico completo, pronto e impacchettato. U va pigghiu iu. Tu vatinni. Cu piaciri. Pigghiami se ci arrinesci, supra, minchia! Cesare! Da 'ncapu! Na finestra cchiù àvuta! Sparateli! Dobbiamo raggiungere quella porta! Ah, vaffanculo! Ah, sei spacciato! Non ci pigghiate mai! Facemulu nesciri! Vattinni! Mannalu! Ammazzalu! Figghi 'i buttana! Sucaminchia! Cesare, amunì! A machina! I picciuli su rintra a machina! Tu, tu sei muortu! Amunì! Ci tu badare, Enzo! Non mi fazzu scappari! Cosa fitusa! I muriedda cca! Picchiò di surpresa, lu gran fitusu! È senza onore, comu na bestia! Occhiu vivu! Ci su sbirri runn'è gghiè! E poi te allo bedda matri! Lu fitusu non vogghiu avvidiri cchiù mancu stampatu! Sinistra! A sinistra, figghiu! Vai! Oh. Chi minchia sta facennu? Oh, minchia! Chi minchia fai? Enzo! Minchia buttana! Minchia! Tuttu a postu? Nun fari mai cchiù! Minchia, tutti sti picciuli! Nun ci dari tregua, sta cosa ha finiri ccà! Fazzu satari l'avutru occhiu! Cchiù vicinu! Ci stai pruvannu? Vai a finiri un Vai a finiri! Figghi buttana! Cu sta nebbia un si viri nenti! Voli diri ca tu hai cumpitusu ci cchiù picchì nuatri, nun ti firmari! Tu hai cumpitu comu minchia truvavu! Minchia, nacenti! Dittu falsari! Capaci ca circò a Giuseppe cu assicutò! Macari capiò cu eri tu! Capaci, iddu e so frati facissiru zocch'è gghiè pi mudicari sì. A quistioni però s'a pigghiaru cu tutti nuatri. A picchia va a ghiri sempri tutti cosi storti. Da questa ne missi fatta arricchiri a tutti quanti. Ora amu a pigghiari sulu tu cu noi. Tuttu ô funnu, Enzo! È ô funnu! E allura picchì minchia va accussì pianu? C'è acchianata, una vita! Minchia! Cchiù veloci, megghiu! Inventati qualchi cosa! Su un si cuntientu, po sempri scinniri e spingi! Minchia, si nni sta jennu a Collezzoi! Vai, Sasu! L'amu a firmari! U sacciu! S'arriva nta zona di Spadaru! U sacciu! Spara megghiu! Unn'è? Unnu vidi? E forza ccà va essiri! Unni? Ava essiri ccà! Unn'havi unni iri! Unni poi essiri? Truvamu a stu curnutu! Forza! Cosa fitusa! I vuriedda ci capu! Minchiuni! Accussì l'ammazza! Ma vaffanculu! Unni si? Minchia, mi sta già rinesci, minchia! Ma vaffanculu! Minchia. Jettala. Mmazzimi, e succeri na guerra, ah? Ma frati, fa succediri un 48, u capisti? Appena si sapi ca fusti tu a parrari, si mori tu stissu. E a to parola contra a mia. Quant'havi ca travagghi pi sbirri? O fu Spadaru ca tu cumannò? E n'è ca carusu, ma... Curnutu. Chiddu era un caporegime, Cesare. Un curnutu era. E sbirru. Un poi stari ccà accussì. Brucia all'infernu. Ora succedi un 48. Menu mali ca nuàutri 'un ci trasemu nenti. Chiddu si 'mbriacò e nisciò fori strata. È stata una fatalità. Ccà semu. Don Ruggero, benvenuto. Garantisco iu pâ sicurezza vostra e macari pi chidda di tutti i vostri uomini. Assittàtivi. Picchì mi facisti vèniri? U sapiti bonu. Temu ca mi l'aviti a spiegari. Allora arrivò u mumentu ca ni parramu chiaru. Don Bernardu, è chissu u puntu giustu? I sbirri s'appresentaru senza mmitu nâ me cunzaria. Mi custò assai. E a mia chi minchia mi sta cuntannu? Fu Corrado Baistone, so frati, ca fici vèniri i sbirri. Iddu parrò e m'arrubbò a robba mia. Viri ca st'accusa grossa è. Ma cu è ca u dissi? Enzo Favara e Cesare Massaro. Ah, un carusu e un scimunitu. Tutti d'òmini ferucia su. Ddu fitusu i Baistone si mmiscò chî sbirri. E sta cosa l'havi a pagari. Chisti su minchiati! E macari ca fu Corrado, tutti cosi sulu fici. N'omu comu a vuàutri l'avissi a teniri a bada i cani so. Ma frati è mottu! Ammazzatu! E vuàutri ci mancati di rispettu d'accussì? Ma u stati capennu chiddu ca sta dicennu? Ammazzari un omu d'onuri putissi essiri motivu di guerra. Ma nenti sapemu. Calma. Calma. Avanti. Sapemuni cumpuittari, eh? A vuliti abbissari a situazioni? Iu non ci haiu nenti da abbissari. E non ci haiu mancu cchiù tempu da perdiri.